Yián ói ki dustó, sirif uwaiccá tákile ruza ói zaiboi né ki? Sirif uwaiccá tákile ham no óibo to. To? Mobailot otóba riyelor máze honó hóraf jinis otóba gan tan, iínottú nizor sukóre basai raká foribó. Kiyá bóli óile ruza sukíyo raké, ar bec faida faiba de zodi sukór máze forda rakíle. Ar hás gorí nizor hanoré beci hefazot raká foribó, kiyá bóli óile ruza haniyó raké, ar zonor gibot no fúna foribó. Ar hás gorí beci zoruri hotá, nizor diloré beci saf raká foré. Tuáñr dilor máze zodi ar zonolla hásarot rakí aré tuñí ruza rakó de óite gile, rakó no rakó eddilla óibo. Kiyá bóli óile Romzanor máze hás gorí beci saf raká foré de nizor diloré. Buijjó né? Ar hás gorí mobailot máze ók, yá riyel laifor máze, tuáñr zubanottú honíkka duk no fa foribó. Kiyá bóli óile ruza zubanottú asé, ar tuáñr zubanoré tuáñttú beci sóli fara foribó. Buijjó né? Ji. Ar hás gorí átoré beci sóla foribó. Tuáñr átor zoriya honíkka duk fan né yián saá foribó. Kiyá bóli óile ruza tiyó raké, honíkkalla hóti ónna, ikká kiyal gorá foribó. Buijjó né? Há? Mui ki nuaim? Mui hámaká aim. Aiyó mor ehón. Ar hás gorí dustó, nizor kodomoré sóli mara foribó. Ki bála rastar uzu zor, ki bura rastar uzu zor. Nizor kodomoré yó sóla foribó. Añárar ham banoiyé dé, onoráre e bála mesejcán foóñsa. Ar onorá yó kucíc goijjó e bídiyo ar uggwá báiyor hañsé foóñsaibálla.